Nyob zoo os. Nyob zoo yom, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no yom. Ntawm nej tab tom pom peb no ces hnub no peb tuaj mus thaij ib txoj movie na. Txoj movie no muaj lub npe hais tias Nkauj Zaj no yom. Nej ntsia tuaj tim Mab Heej no ces nej pom tau hais tias Nkauj Zaj twb nyob kiag hauv peb ko taw lawm yom. Ntawm no ces Nkauj Zaj tab tom haus dej na, his dej tab tom mus haus dej. Ces peb tseem los nrog nej hais lus me ntsis tso, peb mam li hu Nkauj Zaj los nrog nej sib tham yom. Hnub no peb tuaj ntawm no ces peb tuaj sim thaij ib qho video txog ntawm Nkauj Zaj thiab ib tug tub Hmoob na, thiab ib tug nas ej, yog tus poj niam Hmoob. Zaj movie no ces ib tug tij nyob rau sab Amelikas yom, ces peb kuj ua rau nws xwb. Ces peb tuaj thaij, nws kuj muab lub txoj dab neeg no los rau peb ua yom. Nws muab los li no li no, nws muab zoo yam lub khaum xwb yom. Lub khaum xwb ces peb mam li muab ntxiv cov nqaij thiab ntxiv cov no kom nws zoo yom. Ces vam thiab cia siab tias nej pab caum thiab txhawb nqa peb yom. Nyob zoo tus muam. Hnub no koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj lub npe hu li cas? Paj Tshiab xeem dab tsi? Xeem Vaj los? Koj tuaj ua dab tsi hauv zaj nees no? Kuv los? Kuv ua tus muab kuv tus txiv ntaus yom. Kuv ua tus phaj ej nws tus poj niam na yom. Ces koj ne tus tub hluas no koj ua dab tsi nyob rau hauv zaj nees no thiab? Kuv ces tsis tau paub na yom. Muab hais los mas tej zaum yog ib tug phaj ej laib nyob rau hauv txoj nam na. Nws yuav ua mus txuas ntxiv ces kuv kuj tsis tau paub thiab, tab sis peb tsuas los hais ob peb lo lus kom nej ho mus pab txhawb nqa rau peb. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Nyiaj Vaj na. Kuv lub xeem yog xeem Vwj os. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob rau Naj Koom ib os. Nyob rau lub xeev dab tsi? Peb nyob rau lub teem Haj Zas na. Koj ne tus muam, koj nyob rau qhov twg tuaj thiab xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo thiab koj tuaj puas deb ua ntawm no thiab? Kuv ces kuv nyob rau huyện Quản Bạ, nyob rau Hà Giang na yom. Ces kuv tuaj rau ntawm nej teb chaws Mèo Vạc no ua ces kuj tias kuj deb thiab, ces kuj tias tsis deb tsis ze thiab tiam sis kuj deb thiab os. Ces ua li cas zaj nam no pom peb peb leej xwb? Vim tias twb tsis tau muaj tus cov tib neeg txaus na yom, ces saib leej twg ho nyiam ua thiab no ces tuaj nrog peb ua na yom. Tam sim no ces kuj muaj ib cov nas ej thiab cov phaj ej tiam sis mas lawv tuaj tsis tau txog yom, ces hnub no peb tsis ua dab tsi ces peb tuaj ntawm no peb tuaj sim thaij keem no ntej thiab tseem tos cov phaj ej nas ej yom. Ces lawv tuaj txog txaus ces peb mam li pib thaij zaj no mus thiab. Ntawm no ces tsuas muaj peb plaub leeg xwb, muaj Nkauj Zaj thiab. Ces kuv lub npe hu ua Nraug Nab no yom, Nraug Nab Film no yom. Yog leej twg pom no ces pab txhawb nqa peb thiab. Cov paub los kuj paub, ho cov tsis paub ces yeej tsis tau paub thiab. Kuv muaj ob lub npe yom, ib lub ces yog Feej Lis, ho ib lub ces yog Nraug Nab. Vam thiab cia siab tias nej pab txhawb nqa peb yom. Ho kuv lub npe hu Paj Tshiab na yom. Kuv yog tias nej pom kuv thiab no ces nej pab mus txhawb nqa peb pab pawg thiab na yom. Muaj ib txhia nej paub txog kuv lawm tiam sis ib txhia tsis paub ces nej ho pom kuv no ces ho los pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Kuv muaj ib tshooj YouTube hu tias Paj Tshiab ob feeb no na yom, ces nej pab mus txhawb nqa kuv thiab na. Ntawm kuv ces kuv yog Nyiaj Vaj. Kuv twb nrog Nraug Nab Film ua nam ntau ntau lawm thiab. Nej txhua ib txhia no, ib txhia ces kuj pom, ib txhia ces kuj tsis tau paub thiab. Ces peb yuav rov qab ua ib txoj tshiab dua ne yom, ces nej pom no ces nej ho pab txhawb nqa rau peb thiab ne yom. Hais ob nco ntsoov tham lus movie txhob tham lus Haj Zas. Nyob zoo os, peb yog Hmoob Liab. Tiag tiag ces peb kuj yog Hmoob Dawb tiam sis mas peb los nyob no ces nyob txuam xyaw cov niag dab tsi liab liab ces lawv Nyab Laj lawv hu tias, lawv Nyab Laj lawv hu tias peb yog Hmoob Liab no tiam sis tiag tiag peb yog Hmoob Dawb. Tiam sis mas peb ho tsis tham lus xws li Hmoob Dawb thiab, peb ho tham ib co lus txawv tsis paub tias peb cov lus no yog lus Haj Zas xwb ne yom. Lus Haj Zas xwb tsis paub tias peb yog Hmoob dab tsi, yog Hmoob Dawb los Hmoob dab tsi. Ib txhia ces ib txhia cov ntsiab lus nyob rau hauv ces yeej yog Hmoob Dawb ho nws kuj hais lus tsis meej ces kuj tsis xws Hmoob Dawb thiab yom. Ces Nyab Laj lawv muab peb hu tias Hmoob Liab no, tiam sis mas tiag tiag peb Hmoob ces tsis muaj Hmoob Liab thiab yom. Ces peb kuj tsis paub tias Peb qau pem Suav los ces peb txuam na, peb txuam ces txuam xyaw Nyab Laj thiab Qub Yib thiab Co thiab Kab Kium ib yam. Ntau ntau ces peb cia li hais lus tsis meej lawm ces vam thiab cia siab tias nej pab txhawb nqa peb, peb yog Hmoob xwb ces ho peb ua movie no ces peb tham lus Hmoob Dawb kiag. Peb tab sis no ne, peb tuaj thaij duab thiab thaij movie no yom. Duab thiab thaij movie. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa peb pab pawg thiab txhawb nqa peb pab pawg nrog Nab Fij. Muaj nej coob coob leej hais tias ua cas peb ho tsis thaij rau hauv kuv tshooj lawm, vim rau qhov hais tias peb thaij rau tus tij nyob Meskas lub, nws tshooj YouTube xwb ces hauv kuv tshooj nej yuav tsis pom lawm vim tias xyoo no peb niaj hnub niaj xyoo ua movie tas li yom, tiam sis mas tsis tso hauv kuv tshooj ces peb sawv daws ho tsis pom yom ces nej ho pab mus caum hauv tus tij Hmoob Channel yom, lub YouTube npe hais tias Hmoob Channel no pab mus txhawb nqa peb cov movie nyob rau hauv thiab. Tam sim no ces peb yuav mus nrog Nkauj Zaj txuas lus na. Nej tos saib saib tus Nkauj Zaj nws yog leej twg thiab nws zoo npaum li cas, lub ntsej muag zoo li cas, nws puas zoo nkauj thiab nws puas sexy thiab nws puas raug nej lub siab nyiam thiab ces nej ho caum peb thiab seb nws zoo li cas. Hu Nkauj Zaj sawv saib ob tug. Nkauj Zaj, sawv los, koj pheej pw tsi. Nkauj Zaj tsis nyob ntawm peb qab no na. Tab tom hauv ne, hauv tsis tau tso ces nej pom no ces pab txhawb nqa thiab tso kiag sab tid rau lawv pom. Tab tom hauv ne, muab rau nej txhua leej txhua tus saib no yom. Tus no yog Nkauj Zaj. Nyuam qhuav zoj no ces nws tsis tau txia tib neeg na yom, nws yog ntev siv sij hawm ob peb hnub es nws thiaj li txia tau tib neeg na. Tam sim no peb nyuam qhuav txhom tau xwb na yom. Txhom tau ces nws tsis, txhob luag txhob luag ib chim nej pom na, tus qhwv Nkauj Zaj thiab. Nws tsis tau txia tib neeg na. Ntshe yog peb coj mus tua noj ka. Ib chim ua coj mus tso quav nyuj. Xav mas coj mus yug ob peb hnub es yug me nyuam coob coob tso. Ib chim coj mus tso quav nyuj tas mas nws yeej txia tib neeg lawm. Li ntawd. Ces peb ntes mus tso quav nyuj txia tib neeg. Kuv twb tso na. Es nws yog poj niam los yog txiv neej mas? Kuv twb tso na, kuv twb tso ces nws tab tom txia lawm na, nws txia, ho nws txia, nej txhob qw kuv tham lus. Nws txia ces nws yav tw tsis tau ploj, lub taub hau ces yeej ploj kiag na. Lub taub hau ces yeej ploj ho tshuav yav dua no mus nrhav ces nws tsis tau, nws tsau, tsau li ib xyoos nws thiaj li plhis tas yav nrad yom. Ces kuv caw nej sawv daws nrog peb mus saib tau.